Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, qadrli din qardaşlar. Әссәләм гәзите кунагы бүген танылган теле-радио журналист Ямагат эшмәкәре. Өфе калаһының Мөнирә мәсҗиденең имам хатибы Мурат хәдрәт Лукманов. Һәм шулай ук бүгенге һөйләшүдә Мәҗит Гафури йорт музеенда үткән әңгәмәлә гәзитебездән журналистлар Ләйсән Бәхтиева һәм мин Светлана Әфсәләмова катнашам. Бүген һүз мәгълүмати хәвефсезлек турында барасак. Мурат хәдрәт, тәүге һорау һеҙгә. Журналист ул ғүмер буйы һүҙ менән эш итә. Шуңа күрә һүҙҙең ҡәҙерен, ҡеүәтен яҡшы беләһегеҙ. Һүҙ терелтә лә, үлтерә лә дигәндәй. Яҡыныбыҙға әйткән һүҙебеҙ уның йөрәгенә үлемесле уҡ булып ҡаҙалмаһын өсөн беҙ ниндәй ҡағиҙәләргә таянырға тейешбеҙ? Нимәләрҙе иҫтә тоторға? Тел һүҙ байлығы дигәндә, һүҙ ҡеүәте дигәндә, ысынлап тороп, һин бик күп китаптарды уҡып сығырға мөмкинһең. Шулай Ҡөрьәнде лә уҡып, хатта Ҡөрьәнде яттан белеүең дә мөмкин. Әммә Аллаһ Тәғәлә һиңә ошо ваҡытта уҡ аҡыл да һалмаған булһа, был мудрость, хикмәт дип әйтәйек, һин кәрәкле урында ошо кәрәкле һүҙҙе таба алмаҫҡа мөмкинһең. Шуға күрә беҙ инде Аллаһтан ошо хикмәтте һорайбыҙ. Беҙгә кешеһенә ҡарап та, ваҡытына ҡарап та, осорона ҡарап та кәрәкле генә һүҙҙе табып әйтергә. Шулай артыҡ күп һөйләүҙә ул хаҡта ла дәлилдәр итерлек бит инде. Күп һөйләү ул яҡшы дигән һүҙ түгел. Киреһенсә ул беҙҙе аңламаҫҡа ла, йәки дошманлыҡҡа ла һәм иң ҡурҡынысы тамаҡҡа ла китерә торғаны ошо күп һүҙ. Тәьҫир итеү яғынан килгәндә, беҙ әлбиттә Аллаһтың ғилеменә эйә булмайынса, үҙебеҙҙе ошо Аллаһтың ғилеме менән тәрбиәләмәй тороп, ошо тәьҫирле һүҙгә лә эйә була алмайбыҙ. Ул һүҙ матур булып яңғырарға ла мөмкин. Әллә нинди шиғыр формаһында ятлап алып һөйләп, шул ҡәҙәр күренергә мөмкин, ләкин ул һүҙҙең тәьҫире булмай кешегә. Уның дауамы булмай. Ошо журналистика эше генә түгел, был бигерәк тә мәсеттә. Минең инде журналистика эше лә ошо уҡ мәсет бит инде. Мәсеттәге һымаҡ, мәсеттә халыҡҡа ҡарап һөйләгән һымаҡ, йома тапшырыу булһынмы, иман тапшырыу булһынмы, ниндәйҙер һүҙҙәр уҡыу түгел маҡсатым, ошо һүҙҙәрҙе кемгәлер әйтеү, кемгәлер барып етеүен уйлау. Шулай уҡ әйттем дә, үҙем һәйбәт булып ҡалдым, мин һәйбәт әйттем, мин аҡыллы әйттем, мынау кешеләр аңламаған, улар насар тигән һүҙ түгел. Шуға күрә кеше һинең әйткән һүҙең кешеләр нисек сағылыш таба, шундай ниәт менән әйтергә кәрәк. Ошо бик аҡыллы һүҙ әйтәйем әле, йәки кешене оятҡа ҡалдырайым әле дигән генә улай түгел. Киреһенсә, нинди генә һүҙ әйтһәң дә, һин ситтән шул ҡәҙәр бөйөк булып күрендеңме, күренмәнеңме, киреһенсә ундай бөйөклөк дип ниәттәргә кәрәкмәй, әйткән һүҙең кешелә эшләй башлаһын, яҡшы яҡҡа йүнәлеш алдырһын. Журналисттың хәтерендә, көндәлегендә шундай үҙенсәлекле, бик иҫтәлекле ваҡиғалар һаҡлана. Һүҙең тәьҫиренә килгәндә һеҙҙә бармы шундай? Ул һүҙ үҙе генә түгел бит, ул эш менән бергә килә. Мына тәүге осорда күп йылдар элек мәктәптә ғәрәп яҙмаһын өйрәтә торғайным. Шунан һуң оҙаҡ ваҡыттар үтте. Был балалар ғына инде, икенсе синыфта уҡыған балалар. Хәҙер оҙаҡ йылдар үткәс, телевидениела эшләй башлағас, ошо йома тапшырыуына яңы геройҙар асып йөрөйөм. Бер урында инде мосолмандарҙы күреп, олар менән һөйләшәм, интервью алам бит инде. Бер ҡыҙҙан һорайым инде хәҙер үҫеп еткән ҡыҙҙан, һиңә ислам юлына килеүгә нимә сәбәпсе булды тип. Был әйтә, уҡытыусым ти. Бик ҡыҙыҡ бит инде, бик фәһемле, шунан һораша башлай, ул йылмайып ҡарай үҙе. Шулай асыҡланды инде, мин бер нисә, 10 йылмы, 12 йыллыҡмы ошо ҡыҙҙы уҡытҡан булғанмын икән, уға ошо һүҙ тәьҫир иткән булған икән. Был минең өсөн ҡыуаныслы булды. Шулай уҡ хәтерҙә ҡалғандарҙан тағын беҙгә төрөктәр ҡорбан салған ваҡытта ит биргәндәренә шул ярҙам итегеҙ, халыҡты яҡшыраҡ беләһегеҙ, таратышығыҙ тип. Шул итте таратып йөрөнөм дә, хәҙер кис етте, үҙем дә арып бөттөм, таратып торған кешеләрем дә бөткән һымаҡ булды. Хәҙер урамдан үтеп барған бер ҡатынға, белмәгән, итмәгән бер ҡатынға тоттырҙым да ҡуйҙым инде үҙем. Хәҙер был ҡатын ғәжәпләнеп ҡабул итте. Үҙе һорай бит, ниңә был нәмә булды тип. Хәҙер мин хатта арттырған, аңлатырға ла бик көс ҡалмаған микән,
Мына эргәлә генә мәсет бар. Гафар мәсете шунда инеп кенә һорашыгыз инде. Ул һеҙгә бик зур файда булыр дип генә әйткәнем. Шулай ук нисәлер ел үткәнме, тагын ҡабаттан осрашып, был ҡатын менән мине танымайым, онотоп үткән был ваҡиға тураһында ла. Ул минән үҙе иҫемә төшөрөп әйтте инде, менә һеҙ миңә шулай итеп бер пакет менән ит тотторғайнығыҙ, шул миңә сәбәпсе булды. Хәҙер мәсеткә бардым, шуны һорар өсөн ти, Аллаһтан туҡтамай йөрөй башланым ти, хәҙер менә намаҙға баҫтым ти. Шулай итеп кешегә тәьҫир итә икән, ул һинең һүҙең генә түгел. Ул һүҙ, ул матур һүҙ менән беҙ бит ул итте лә, мә һиңә тип кенә ҡысҡырып бирмәгән, матур тип әйтеп биргә тырышҡанбыҙ. Шул матур һүҙҙең янында матур ҡылығың, матур ниәтең, матур эшең булһа, ошо һүҙҙе ҡеүәтле итә инде. Яҡшы мөнәсәбәтегеҙҙе күреп ҡалған инде ул ҡатын. Әлхәмдулилlah. Ләйсән, һеҙ әсәлемгә әүҙем яҙышыуҙан тыш, аспирантурала уҡыйһығыҙ, онлайн дәрестәр бирәһегеҙ. Шулай уҡ мөслимәләр өсөн мәғлүмәт биреүсе каналдарҙы алып бараһығыҙ. Көн оҙоно кешеләр менән аралашаһығыҙ. Әлхәмдулилlah. Шуға күрә һүҙҙең хәүефһеҙ булыуын яҡшы аңлайһығыҙҙыр. Мына селтәрҙә беҙ үҙебеҙҙе нисек тоторға тейешбеҙ? Чаттарҙа, гонаһҡа батмаҫ өсөн ниндәй комментарийҙар яҙырға, нимәнән һаҡланырға? Интернет ул уйынсыҡ түгел. Шуны иҫтә тоторға кәрәк һәм һәр унда әйтелгән һүҙебеҙ, шулай уҡ беҙҙең фәрештәләребеҙ яҙып ултыра. Быны менә иҫтә тоторға кәрәк мотлаҡ рәүештә. Сөнки ҡайһы берәүҙәр интернетта әйткән һүҙ, ул ягъни Алла Тәғәлә әйткән һүҙгә тигеҙ түгел дип ҡайһылары шулай дип иҫәпләй инде, әммә был әлбиттә ҙур бер яңылыш фекер. Икенсенән нимәгә иғтибар итергә кәрәк? Әгәр ҙә беҙҙең ғөмүмән WhatsApp-мы, ВКонтактта булған төркөмдәребеҙ ҡайҙан барлыҡҡа килгән ул төркөм? Уның сығанағы ҡайҙан? Әгәр ҙә уны барлыҡҡа килтергән кешене беҙ белмәйбеҙ икән, беҙҙең урындағы кеше булмаһа, ундай төркөмдәргә мин инергә ғөмүмән тәҡдим итмәйем. Сөнки бында ысынлап та дөрөҫ булмаған мәғлүмәт күп булыуы ихтимал һәм һәр ғөмүмән мәғлүмәттең аҫтында ниндәйҙер кеше торорға тейеш. Әгәр ҙә уның авторы юҡ икән, был мәғлүмәт тимәк шикле. Тимәк, бында ысынлап та беҙгә уйланырға урын булырға тейеш. Ә беҙҙең бит инде халыҡ үҙенең эскерһеҙлеге арҡаһында ниндәйҙер берәй мәғлүмәтте күреп ҡала икән, уны шунда уҡ үҙенең таныштарына ебәрә башлай бит инде, һәм шулай китә беҙҙең биреш алыш дигән һымаҡ. Был ғөмүмән кеше араһында ҙур бер ғауғаға килтереүе мөмкин, ҙур бер сыуалышҡа килтереүе мөмкин. Беҙ былай да фетнә ваҡытында йәшәйбеҙ бит инде. Ә бына бындай фетнәләр, бына шундай беҙҙең эскерһеҙлек, бер ҡатлылыҡ арҡаһында ғына бер яҡтан уйлап ҡараһаҡ инде, шундай бер ҙур бер бәләгә килтереүе мөмкин. Мында миҫал итеп, күп кенә интернет мошенниктарын килтерергә була. Мәҫәлән, хәҙерге ваҡытта бик ныҡ йыш таралған берәй әсәһенә йәки атаһына улы исеменән, улы түгел, мәҫәлән, уның номеры, йәки икенсе номердан, мына мин һинең улым, миңә аҡса тиҙ генә кәрәк, ошо номерға ебәр тип, мәҫәлән, ниндәйҙер бик ашығыс шундай нәмәләр килә, хаттар килә бит инде, СМС йәки социаль селтәр аша, йәки таныштарыбыҙ, мына бигерәк тә ВКонтакте аша ул таралған бит инде. Кеше уйлап та белмәй, шул кеше тип уйлай ҙа, аҡсаһын күсерә башлай. Шул арҡала инде күп кенә мына беҙҙең апайҙарыбыҙ, ағайҙарыбыҙ, оло йәштәгеләр бигерәк тә аҡсаларынан аҙаҡтан мәхрүм булалар инде. Тишек кәритәгә ултырталар инде, ундай мошенниктар тип әйтәйек. Был мына сығанаҡтың авторы кем ғөмүмән, йәки мына ютубта күп кенә беҙҙең видеоларҙа матур итеп кейенеп, матур итеп һөйләп ултырған блогерҙар күп бит инде. Әгәр ҙә беҙ уларҙың ысынлап та ҡайҙан тыуып сыҡҡан, кем ул, ниндәй уҡыу йортон бөткәнен белмәһәк, уны ғөмүмән тыңларға ярамай. Бигерәк тә дин буйынса, сөнки дин буйынса хәҙер интернет селтәре ул киреһенсә кешене дөрөҫлөккә түгел, ә кешенең уйында төрлө ҡапма-ҡаршы уй булдырыу тигән маҡсат менән шундай менән программа һалынған. Мәҫәлән, һеҙ ҡыҙыҡ өсөн билдәле берәй блогерҙарҙың, беҙҙең өсөн билдәле булған ғалимдарҙың, мәҫәлән, видеоһын ҡарайһығыҙ икән, һәм шул ҡарап бөткәс тә YouTube уның аҫтында уға ҡапма-ҡаршы булған фекерле псевдоғалим тип әйтәйек инде, дөрөҫ булмаған ғалимдың видеоһын тәҡдим итә. Мына нисек ҡоролған YouTube-тың системаһы. Һәм асылып та китә ул. Әйе, һәм асылып та китә, баҫмаһаң да асылып китә. Әлбиттә, шунан кеше башта бер ғалимды тыңлап үткәс, шулай тип уның ризалаша. Шан икенсе псевдоғалимды тыңлағас, уның хәҙер башында икенсе уй килеп сыға бит инде. Һәм ул аңламай, кемде һуң тыңларға, кем артынан эйәрергә. Мына шуның арҡала
һеҙгә бөтәбеҙгә лә бик игътибарлы булырга кәрәк һәм кемде тыңлайһың, кемдең артынан эйәрәһең, шуға игътибар итергә кәрәк. Һәм әлбиттә менә кайһы бер безнең уку йорттарында ла айрым галимдарның списоктары бар. Яки сайттардан списоктары бар. Уларда һорап алырга була. Ягъни анда кемде тыңларга була, кемде тыңларга ярамай. Чөнки уларның, мәсәлән, фикерләре, уларның уйлары безнең традицион дингә каршы килә. Без уларны тыңлап, без үзебезгә ниндидер рухи азык алмайбыз. Кирәһенчә без ниндидер шиктәргә төшеп китәбез, ниндидер төрле кәрәкмәгән уйларга төшеп, үзебезгә зыян килтерүе мөмкин. Һүз нисек тарала, WhatsApp тараша, ниндидер яман кискен видео, хәбәр килеп эләгү менән без кайсы сакта 1 секунд уйлап тормай тарата башлайбыз якындарыбызга, уларны уйламай. Менә ошо кызыулыкты нисек басырга икән? Менә тап ошо әйбер турында мин күп уйланам. Был инде әйтелә бит инде көнүҙәк мәсьәлә дип. Ошо нидән бер Аллаһтың бер безгә кушкан эшенең яки сөннәттәге бер хәдистәрнең кайһыһын алһаң да яхшы. Ләкин без көнүҙәк бүгенге көндә әсетеп торган, безгә шул бүгенге көндә үтә нык кәрәк булган темаһына мөрәҗәгать итәбез. Менә нык ошо әйбер безгә үтә нык кәрәк, чөнки был бездә нык безгә зыян һала торган гөнаһтардан. Бүгенге көндә нык ошо безгә нык тәэсир итә торган. Чөнки без ысынлап торып һәр бер һүзгә әси дип җавап бирергә кәрәк дип тапканбыз. Кеше бәлки уйламайдыр да. Менә ошо һүз астрономия дип башкортча әйтелә, русча әйтелә, астрономия дип. Ул тапкыр җавап дигән һәмарак башкортча әйтелергә мөмкин. Ләкин ул тапкыр түгел, ул әси дип төрттүреп әйтү. Менә ошо һүзгә без нык мавыгып киттек. Нинди генә кеше менә осрашак та, бирәк тә өлкән кеше, дәрәҗәле кеше, шундый абруйлы кеше янында ла хатта тартынмайбыз. Тартынмайса әси дип җавап бирергә кирәк. Әгәр ниндидер кәмчелеген күрү менән шундук уны урынына утыртырга кирәк. Еш кына хатта ул аңлап та йетмәйсә, бер әйтәйек, бер шагыйрьме, бер абруйлы кеше ниндидер һүз күтәрде икән, ниндидер бер тема әйтә башлады икән, был теманың асылына барып төшеп тә өлгермәй, ога шундук каты итеп җавап бирә башлай. Ул шул кадәр зур әдәпһезлек. Кай вакыт мактанып нитеп куялар, менә яхшы дип күреп әйтәләр инде ошо сифатты. Хәзерге кеше элекке һәм куркак түгел ти. Ул тура бара ти. Бөтә тураһын әйтә. Бу көчле шәхестәр туды хәзерге вакытта ти. Бу дөреслеккә тап килмәй ул. Ул теге йомшак күңелле булу көчле дигәнне аңлатмый. Каты телле булу ул көчле дигәнне аңлатмый. Әгәр кешенең әдәбе булмаһа, күңелендә шундый матур нидәре хисләре булмаһа, ул көс аны барыбер еңүгә китермәй. Ул касында шартлай торган көс. Шул ук менә әле әйткән интернетта нинди генә язма булса ла, шундук җавап бирергә тырышу. Был хакта ла без теге хәдисләрне дәлил итеп әйтерлек, артык һүз кәрәкмәгән нәмә, белмәгән нәмәгә кысылу ул кешене һич шикәс һәлакәткә илтә. Бөтен нәмәгә ла җавап бирергә тырышу да шулай ук. Һәр бер нәмәгә һүз табырга тырышу. Әйтмәй калуың был осракта һине хаклай. Шундай менә интернетта карагыз, күп вакыт бик гаҗәпләнәһең. Шуннан һоң шул ук ниндидер һүзгә җавап бирүгә түгел, ниндидер хәлгә үзенең мөнәсәбәтен белдереп язучылар да. Шундук нәмәне күрде икән, тиз генә яза алырга кирәк. Менә әйтәйек, кеше авырып китте икән, уга операция эшләргә туры килә. Операция битендә ул сәяси түгел, ул һиңа авырлык, дәвалану, шулай укол сасуда һиңа авырлык битендә. Һин ошо укол сасуның авырлыгына садамай, шундук бөтен әрләй башлаган һәм килеп чыгаһың. Монда ла тормышта инде бер сак кына катмарлык, ул һинең өчен файда, һин ошоны инкар итеп, бөтен насар ягына сыгарып халаһың битендә. Шуннан башка кешеләргә ла ошо күсә, шул насар һүз үзенең артынан насарлыкты ияртә, һич шикәт. Шуңа күрә безнең бүген күп темаларыбыз багышланырга кирәк ошо мәсьәләгә, ошо проблемага. Әле йома тапшыруында ла, иман тапшыруында ла шул хакта уйланып йөрим. Ныклап төбенә төшеп, шуны кабат-кабат һеңдерергә. Иң зур бүгенге безгә зыян итүсе әйберебезнең бере шул әдәп, телебездәге әдәпһезлек. Бер-беребезгә нисек тә катырак җавап бирергә тырышу. Әсе телле булу. Гомумән
мына урыс телендә әйткәндә әрһеҙлек икенсе бәхет дип йөрөтәләр бит инде. Шул әдәпһеҙлеккә этәреүсе әрһеҙлек бит инде ул. Шуға хаҡ булырға кәрәк ысынлап та. Мына яҡындарыбыҙға яҡшы мөғәмәлә, яҡшы хәбәрҙәр әйтеүҙә тағы ла нимәләрҙе иҫтә тотоу мөһим беҙгә? Йомғаҡлап ҡуйғанда инде ошо һүҙҙе. Алтын ҡағиҙәһе шул: әҙәп булмаған ерҙә яҡшылыҡ юҡ. Шуға күрә һин хатта әйтергә мөмкин булған дөрөҫлөктө лә әйтмәй ҡалдырыу һинең өсөн яҡшыраҡ, саҡ ҡына хата китеп, ошо эштә бөтөн яҡшылығыңды юҡҡа сығарыуға ҡарағанда. Шуға күрә моның туғандар араһында ла, бигерәк тә яҡындар араһында, бөтөн нәмәнең башы яҡындар менән. Иң тәүҙә шул ата-әсәгә ҡарата, хатта боронғолар үҙенең әсәһенә, атаһына йөҙөнә тура ҡарарға ла оялған бит инде. Инде ул яуап биреү һәм үҙенең өҫтөнлөгөндө күрһәтеп, тиҙ генә яуап бирә һалыу, ул бигерәк тә ата-әсәгә ҡарата ныҡ гонаһлы һанала. Бер осраҡта ла ата-әсәгә үҙендекен иҫбатлап, аның һүҙенән аша сығып, әйтеп торорға кәрәкмәй. Хатта ата-әсәң хаталанған шикелле күренһә лә, бәлки ул хаталанған, бәлки хаталамағандар, хатта ысынлап хаталанған ваҡытында ла уға уны төҙәтеп тороуҙың һинең кәрәге юҡ. Һинең әҙәпле булып, һинең яҡшылыҡ уйлауың Аллаһ Тәғәлә атай-әсәйеңдең эшенә лә бер һинең өсөн хәйерле йүнәлеш бирә. Кешенең һөйләгән хәбәренең тип әйтәйгәндә йөкмәткеһенә иғтибар итәргә кәрәк. Ягъни нимәгә ул, ниндәй мәғәнә һалына һәм ниндәй маҡсат менән ул беҙгә ошо мәғлүмәтте еткерә. Ни өсөн тигәндә, хәҙерге һуңғы беҙҙең ошо һуғыш операцияһы башланғас та инде төрлө баяғы донъя сыуалыштары башланғанға күрә, беҙҙең халыҡ араһында ла төрлө фекерле кешеләр барлыҡҡа килде. Әлбиттә, уларҙың ҡайһылары сит илгә күсеп китте һәм шул сит илгә ултырып та улар үҙҙәренең ошо фитнә тыуҙырыу эшен һаман да дауам итәләр дип әйтергә була. Шуға, әгәр ҙә мәҫәлән һеҙ ошо ҡараған видеола беҙҙең илгә ҡаршы, беҙҙең илдең политикаһына ҡаршы, сәйәсәтенә ҡаршы, йәки беҙҙең илдең президентына ҡаршы булған шундай хәбәрҙәр булһа, шундай мәғәнә булһа, йәки ғөмүмән беҙҙең шулай уҡ мөфтөйәттәргә ҡаршы булған мәғлүмәт килә икән, улар да ғөмүмән мотлаҡ ҡарамаҫҡа, шунда уҡ ябырға һәм таратмаҫҡа, әлбиттә, таратмаҫҡа. Сөнки үтә белә күреп, уларҙы таратыу ҙа ошо фетнәлә ҡатнашыу һәм шунда ҡатнашыу тигәнде аңлата инде. Ғөмүмән шул сығыш яһаусыларҙың күбеһе ысынлап та Төркиәлә йәки Ҡаҙағстанда улар ултырып, төрлө спонсорҙар табып инде үҙебеҙҙең халҡыбыҙ араһында шундай төрлө фетнә сығарып һәм митингтарға, йәғни сығарырға маташалар инде. Унан ниндәй файҙа бар? Ул митингтан бер ҡасан да файҙа булғаны юҡ һәм ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙҙең ҡайһы шулай бер ҡатлы халҡыбыҙ тип әйтәйек, ошоға ышанып бара. Специалисттарҙың фекеренсә, ул интернеттағы мәғлүмәттең 80% алдaq. 80%. Файдаһына күрә зыяны күберәк. Ысынлап та шулай. Шуға беҙгә был юҫыҡта ла аңлатыу эшен алып барырға кәрәк. Бигерәк тә ата-әсәләр балаларына. Сөнки ата-әсәләр бит инде балаларына телефонда тотторалар да, ул нимә ҡарай, ниндәй каналдарҙа ултыра, уныһын алар белмәй ҙә, уларға иғтибар ҙа итмәй. Аҙаҡ беҙ нимәгә дусар булабыҙ? Ул бала ата-әсәгә ҡаршы ғөмүмән тәрбиәләнгән булып сыға. Яғни интернетта уға ата-әсәйеңде тыңлама, үҙең нимә теләйең шуны эшлә, шундай риторикалы анда ғөмүмән мультфильмдар, үҙеңде генә ярат, нимә теләйең шуны эшлә. Менә шундай риторикалағы ғөмүмән видеолар, мультфильмдар беҙҙең балаларыбыҙҙың тәртиптәрен боҙа инде. Беҙ бит инде бөтөн нәмәне шул уҡ мәктәпкә япһарабыҙ, мәктәптән күрәбеҙ, ул мәктәптә генә түгел. Мәктәптәге булған балалар бөтә лә шул бер интернетта ултыра бит инде. Төп ғайып үҙебеҙҙә инде. Төп ғайып үҙебеҙҙә. Бигерәк тә менә хәҙер компьютер уйындары. Компьютер уйындарында ҡараһаң, анда бөтөн һуғыштарға ҡарағанда ла ҡанлыраҡ, ҡурҡынысында да ҡарап булмай. Әммә беҙҙең балаларыбыҙ шунда ябай уйнап ултыралар, ябайса үҙҙәрен тоталар. Уларға ябай өйрәнгән бер уже мөхит һымаҡ
Үҙҙәрен шунда тыныс тоталар, әммә ләкин ул әлбиттә психикага ныҡ тәьҫир итә. Ул балалар аҙаҡтан оҙаҡ ҡына ғаилә ҡора алмайҙар, кеше менән ғөмүмән аралашмайҙар. Был проблема беҙҙең көндән-көн күбәйә. Әле әйтмешләй, ниндер бер өлөшөнә генә тотонабыҙ. Беҙ дөйөм итеп хәҙер бөтә яҡлап аны тикшерә башлаһаҡ, ул ныҡ ваҡытыбыҙҙы күп аласаҡ. Һәм ул тыңлаған кешелә унда тотоноп ҡала алмайсаҡ. Шуға күрә бер бәләкәй генә бер өлөшөнә бөгөн туҡталып, шул урында күңелебеҙгә һеңдерә кәрәк дип уйлайым. Шунда бөгөн туҡталһаҡ та иртәгә дауам итергә. Көн һайын үҙебеҙгә ошондай нәсихәтте өҫтәп барға. Иншаллах. Ләйсән, Морат хәҙрәт, һеҙгә фәһемле, матур, аҡылы телмәрегеҙгә, яуаптарығыҙға ҙур рәхмәт. Киләһе осрашыуҙарҙа ла ошо һорауға, мәсьәләгә мөрәжәғәт итербеҙ, ҡарарбыҙ, иншаллах. Ҡәҙерле дуҫтар, беҙ һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Бер-беребеҙгә йылы һүҙҙәр йәлләмәйек, ямандан һаҡланайыҡ, имен-аман булайыҡ.